Hi, welcome back. Ina, tuni tawh i English program, i Manglai sinna zong mate, ni nga bang ong hi kei ta. In tuni ciang dong mah tatsat lo a, nong panpihnate uh le nong kihelnate uh lungdam mahmah hi cih ong theisak masa nuam ing ei maw. Ina tuni pen adverb pai ni maw. Adverb. An adverb is a word that describes a verb and tells how, when, and where. Mate, adverb i cih tak ciangin ah laimal khat hi lel hi ci maw. In bangdan laimal hiam cih leh that describes a verb. Verb khat ong gen beh, verb khat i tel theih nadingah ong gen beh laimal hi in ah ci. And tells how, when, and where. How, bangdan hiam ahih kei leh, when, bang hunin ahih kei leh, where, koi teng munah cihte ong gente maw, tua kammalte pen adverb kici hi ci. Hi tengah, the turtle walked slowly. Sumkuang pen damtakin ah pai hi ci. Bangdan a pai hiam cih pen slowly in gen ahih ciangah maw, slowly pen adverb maw. Tua khit tak ciang, he went to the beach today. Amah pen tuni kanci ah pai hi ci. Bang hun a pai mate, when, today ci, tuni in ah a hun ong gen ahih ciangah today pen adverb maw. Tua khit ciang, my dog ran over there. Ka ui pen hua gal ah tai phei hi ci. Koi mun ah tai? Hua gal ah mate, there koi mun, where ci ong gen ahih ciangah there pen zong adverb ong hi maw. Ina, hih adverb te i tel zawk nading, i tel semsem takpi nading in ah a nungah exercise khat bawl beh ni maw. In exercise ah, number 10 ciang om in ah a tungah aman, laimal ong pia khin maw, laimal 12 ong pia, adverb 12 ong pia, tua 12 lak pan ah en kilawm kituak i sak penpen 10 tel ding in ah hih, kuatlatte ah phih suk ding maw. In a masa ah, snails move blank slowly mate, snails, toktol in ah ci, kuatlat i dam pai mahmah uh hi ci. Number nihna, the old man died blank in his sleep. Putekpa pen a ihmu suak a, a paisuak hi ci maw. Number thumna, he answered the question. Aman, dotna pen ong dawng hi, kuatlat takin ong dawng hi. Number lina, we blank go to the cinema. Ko, yohsing yong ah pai nung ci maw, hiah kuatlat. Number ngana, you must drive blank through this crowded street. Nang in ah, hih, mi a tam mahmah lai, street lampi ah maw, mi a tam mahmahna lampi ah, na hawl kul ding hi ci. Tua khit ciang number gukna, we have been waiting blank for more than an hour. Ko nai khat val bang ngak khin ta ung. Number sagihna, he climbed the tree to pick the fruit. A gah lo dingin ah, a kung tungah kah hi ci. Number giatna, the light was dim, so I couldn't see him. Mei pen mial lua, mei tang tawm lua ahih manin ah, ken amah, kuatlat takin ah mu thei keng ci. Number kuana, all the pupils are reading blank in the library. Sangnaupangte khempeuh in ah maw, laisinte khempeuh in ah, saci daih sungah, kuatlat takin laisim uh hi ci. Number 10na, she danced blank to the rhythm of the music. Music i a beat tawh kituakin, mate, music i a rhythm tawh kituakin ah amah pen lam hi ci, kuatlat a lam hi ci maw. In a tungah aman, laimal, adverb 12 ong piak lak pan ah a nuai-ah 10 zang suk ding maw. In kilawm kituak i sak penpen 10 tel suk ding maw. In ah, minute 3 ong pia ning maw, tua tel hun ding minute 3 sung zang ni maw. Minute 3 cing tai guai. A phiman pen bang teng hiam cih en phei ni maw. Okay, the snails move very slowly. The old man died peacefully in his sleep. He answered the question correctly. We seldom go to the cinema. You must drive carefully through this crowded street. We have been waiting patiently for more than an hour. He climbed up the tree to pick the fruit. The light was dim, so I couldn't see him clearly. All the pupils are reading quietly in the library. She danced gracefully to the rhythm of the music. A tamzaw bel man ni hang mate. Okay, and a ban ah pai ni maw. Ina, hih tengah bang om hiam cih leh, adverb namte maw, types of adverb. Ina, adverb nam sagih om hi ci. A masa ina, adverbs of manner maw. Adverbs of manner i cih tak ciang ina, how cih question hong dawngte maw. Bang dan ina tua verb pen kisemkhia hiam cih hong lak kammal, hong lak adverb te pen adverbs of manner kici maw. Hih tengah hi leh, the baby is sleeping soundly. Naungek pen, naupang pen limpha tak ina, nop tak ina ihmu hi ci maw. In bang dan a ihmu cih pen soundly in hong lak ahih cianga, hih taka soundly pen adverb of manner hi ci. Tua khit ciang a nihna ah, adverb of time maw, adverb of time, hun hong lak ahih cianga when cih kammal hong dawngsak maw, when cih dotna hong dawnsak ina, hih teng bang ahi leh, she came here yesterday. Amah pen zan ni na hong pai hi ci, bang hun a hong pai, a hun hong gen yesterday maw, in yesterday pen adverb of time hong hi. Ina adverb of manner te pen, it comes just after the verb. Verb te nungah hong pai pah lian hi ci. Adverb of time te ciang ina, a verb te nungah hi lo ina, placed at the beginning or at the end of a sentence. Mate, a lai gual i a masa ahih kei leh a nunungah hong pai zaw hi ci, a tamzaw maw. In tua khit ciang a thumna ah adverbs of degree. Adverb of degree. Adverb of degree cih tak cianga hi leh, a nasia ahih leh zong bangzah taka nasia, ahih kei leh, a nasia lo ahih leh zong bangzah ciang donga nasia lo cih mate, ama i a phazah ci ding maw, ama i ahihna zahzah a gen, tuate pen adverb of degree kici maw. Hih tengah, he ran very quickly. Amah pen nawhsa takina tai hi ci. Nawh taka ci leh zong na, a hiang nawhsa takina a cih tak cianga bangzah taka kinawh hiam cih hong lak maw, tua very. In dena i exercise bawl ahi leh zong very khat pa mate. In, a tamzaw very pen adverb of degree hi ci maw. Ina adverb of degree te pen, it is usually placed before the adjective and the adverb, except enough, which is placed after them. A tamzaw pen, adverb dang khat mate, ama i hih very nungah zong quickly ci adverb hong pai hi ven maw, tua dan mah a, a nungah adjective zong hong pai thei ina, adjective hi ta leh, adverb hi ta leh hong pai hang ina, ci adverb of degree i zat ding a leh, tua adjective ahih kei leh, tua adverb i a mai ah kikoih hi ci, a mai ah kizang hi ci. Ahih hang hih enough kammal maw, enough pen adverb of degree a a zang ding hi leh hang bel, adjective ahih kei leh adverb i mai ah kikoih nawn lo ding ina, a nungah kikoih ding maw. Khat vei gen pha ning ei. Adverb of degree te pen adverb dang khat i, ahih kei leh adjective i a mai ah kikoih maw. Ahih hang a nungah a kikoih pen adverb of degree mal khat om ina, tua pen bang hiam cih leh enough maw. Enough ahih a leh pen, adverb ahih kei leh adjective i nungah kikoih, tua lo a dang teng khempeuh pen adjective ahih kei leh adverb i a mai ah kikoih hi ci maw. In tua khit ciang a nam lina ah, adverb of frequency, bangtan hal ina, bang hun sim ina cih hong gen adverb of frequency pen maw. Ina, hih teng bang ahi leh, we always go to school by bus. Mate, ko, sang ka pai uh ciang ina mawtaw tawh pai den ung ci. In, kipelh ngei lo, mawtaw zang denden. A pai sim vua mawtaw zang ahih cianga tua munah hih always pen adverb of frequency maw. It is usually placed before the verb. Verb i a mai ah kikoih zaw pian hi ci maw. Hih tengah zong always pen verb go i a mai ah. Always adverb of frequency pen go i a mai ah kikoih maw. Ina tua ciang, adverb of place, adverb of place, a mun hong gen adverb te maw. Where cih kammal hong dawngsak, koi munah cih dotna hong dawngsak ina, hih teng bang ahi leh, we live here, Ko hih tengah teng ung ci maw. Koi munah teng, hih tengah ahih ciangah hih here pen adverb of place maw. It is placed after the verb. A tamzaw pen ci, a verb i a nungah adverb hong pai pan maw. Adverb of place pen verb i a nungah hong pai hi ci. Hih tengah live, verb i a nungah here adverb of place hong pai maw. En tua khit ciang adverb of reason. Bang hang cih hong gen adverb te maw. Ina amau pen bang dotna hong dawng hiam cih leh bang hang hiam, why cih pen hong dawngsak maw. Hih tengah I have to go home because it is getting late. Hih tengah because it is getting late tua teng hong suak ve maw. Because it is getting late. Bang hang a maw, I have to go home. Ka ciah a kul, bang hang ciah kul, because it is getting late. Mate, khua hong zan pian ta, nai tam hong sah lua ta ahih manin ah ci maw, bang hang ciah kul ci, I have to go a ci, bang hang a a ciah kul hiam ci verb pen hong gen behsak, a hang hong gen ahih ciangah hih tengah because pen adverb of reason hi ci. Ina it is placed either after the main verb or at the beginning of the clause. Hih adverb of reason te pen a verb i a nungah ahih kei a leh laigual mate sentence i a mai-ah, a clause bup in ah maw, because it is getting late, comma, I have to go home zong kici thei. Tua lo tua i sim dan, I have to go home because it is getting late, verb i a nungah zong hong pai thei hi ci. Tua khit ciang a tawpna ah adverb of duration maw. Bang hun sung teng, bang tanvei sawt hiam cih hong lakte, tuate pen adverb of duration kici maw. How long, bang tanvei hiam cih hong dawngsak maw. Ina, I will be staying overnight. Tuzan bup kei om ning, mate, tuzan bup kei om ning i cih ciangah bang tanvei sawt ding, bang hun sung teng om ding cih pen overnight in hong gen ahih ciangah hih munah overnight pen adverb of duration hi ci maw. It is placed after the verb. Verb i a nungah kikoih hi ci, adverb of duration te pen verb i a nungah hong pai hi ci maw. In tua teng adverbs, types of adverb, adverb nam teng maw. A masa, khatvei review kik ni maw. A masa adverb of manner, a nihna adverb of time, a thumna adverb of degree, a lina adverb of frequency, a ngana adverb of place, tua khit ciang adverb of reason, tua le a tawpna ah adverb of duration. Adverb nam sagih om. Ahi hangah a vek vua pen adverb vive mah maw, a tel nop nading le a zatna uh kibang lo ahih mana a nam ah a kikhen bek hi maw. Ina, a tel dingin hong lamen ing ina, i tel takpi hiam ci-in ah kisit nadingin ah exercise bawlsuak ni maw. Okay. Hih tengah pen question 12 om maw. Question 12 om ina, fill in the blanks with suitable adverbs. Kilawm kituak in teh na cih adverb te tawh ci, hih takah kualatte hong phihsak in ci maw, hong phihsak in ci. A khatna, when you use super glue, the object will be stuck. Kaw na zat ciangin ah a vante pen, a nate maw, object te pen hong kimat ding, bang dan a hong kimat ding mate, kualat ah adverb khat at ding. Tua khit ciang, Sally ran away blank, she was afraid of the dog. Sally pen ui lau ahih manin ah taikhia hi mate, bang hang taikhia, tua bel ken hong gen suak vet ning ina, because hi ding mate, nambat nihna because. Sally ran away because she was afraid of the dog. Adverb of reason maw, adverb of reason because kizang ding maw, nambat nihna ah. In tua dan mah a, ken hih tengah because ka zat dan a nambat khatna bang kizang ding, 3 pan 12 ciangah bang kizang ding cih pen nang kilawm kituak na sak dandan a nang na phihsuk ding maw. In nambat thumna question bang hiam cih leh, the player was blank injured. Ka zatama pen maw, a kimawlnu, a kimawlpa pen kualat liam hi, liamna ngah hi ci. Nambat lina, the man blank shouted at them. Hua mipa in ah amau tungah otsan hi, kualat bang dan a otsan maw. Tua khit ciang nambat ngana, we arrived in Manila at 3 o'clock on Friday. Ninga ni nitaklam nai 3 pawl in ah Manila ka tung uh hi. Nambat gukna, they were talking in the room all night. Zan tawntung a khan sung vuah kiho uh hi. Nambat sagihna, the clothes can dry faster for the sun is shining. Nitang ahih manin ah puante keu baih zaw deuh hi. Nambat giatna, Thomas answered the question. Thomas in ah dotnate dawng hi maw. Nambat kuana, Jones spent his money by throwing expensive parties for his friends. Jones in ah a lawmte tawh pawi bawl nading in ah a sum teng zang hi ci. Nambat 10na, the tired old man walked up the stairs. A gim tuak mahmah, banga papi khat maw, putek khat pen kah lei a kahto hi ci. Number 11na ah, the children are sleeping after a good meal. An lim mahmah a nek khit uh ciangin ah naupangte ihmu pikpek uh hi ci maw. Tua hi ciang number 12na, the crowd was waiting for the arrival of the guest speaker. Mipite in ah thugen ding hong pai ding mate, i guest thugen ding pen hong tung ding ngak uh hi ci maw. In hi tengah number 2na bel because ci ni in la, 1 pan 12 lakah ken khat hong bawlsak, a dang a cian lai 11 teng no kilawm na sak uh mate, suitable adverbs, no hoih na sak uh adverb tawh hong phih vong maw. In hih adverbs pen tawmcik khat ngaihsut kul pian ahih manin ah, a ngeina minute 3 hi lo dingin ah minute 5 hun la ni maw, minute 5 sung i hi taka teng hoih tuak na sak dandan uh na phih sin vo maw. Nai cing leuleu e guai. Ina, no i phina mane, no i dawnna zong man lo cihna hi lo, ahi hanga hi ken kilawm ka sak dana ka na phi maw, in no phina zong man, a man mah hi maw. Ina, hi teng banga ken bang ci ka hiam cih leh, when you see super glue, when you use super glue, the object will be stuck firmly. A kip takin a maw, firmly. Number nihna bel i gensa because. Number thumna, the player was badly injured. The man angrily shouted at them. We safely arrived in Manila at 3 o'clock on Friday. They were talking quietly in the room all night. The clothes can dry faster for the sun is shining brightly. Thomas answered the question correctly. Jones spent his money carelessly by throwing expensive parties for his friends. The tired old man walked slowly up the stairs. The children are sleeping soundly after a good meal. The crowd was waiting patiently for the arrival of the guest speaker. Hihte bek a man cihna hi lo maw. Hihte pen ken kilawm ka sak dan a ka phi in a dang adverb tampi takte zong, no i phite zong a man mah hi cih khat maw. Gen behbeh nuam lai ing ei. Ina, tuni class, adverb tawh kisai tua ciang hi phot ding ina, lungdam mahmah, zingciang class ah kimu kik ni maw. Bye.